Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha hi ta khalela hi Manyangazi the Commissar loyi hi nga ta hi khe hi n'wi linka na Sho Madjozi. So mhaka ya kona, of course, yi related na the previous video hi nga yi endla. If mi nga se yi vona, ta veka link on top comment laha hi nga fika hi vona, of course, Sho Madjozi a ri na various artists ta electro, even Xongi rhanga na yena a ri kona. Okay. However, mhaka liya Manyangatsa yi n'wi khomangi leyi Sho Madjozi a nga yi endla, because ka sin'wini, of course, ra ti 13 ta June fika tsala this statement ni ku ya yi suke kusuka ya la nga fika tsala ku Sho Madjozi u tsandzekini kahle kahle eka Xigaza Electro as an artist, then sweswiwa i decide ku va a yena a exploita ti artist leti nga relevant, of course, ka electro, ku ri a kota ku va a pfuxa career ya yena ya Xigaza leyi nga pfuka yi nga vangi relevant hi ndlela yin'wana, leswi a kombisaka swona Manyangatsi kwala. So ku hi Manyangatsi ku va hi kha hi vona Sho Madjozi sweswi hi n'wi vona ku nga na vo Xa Makhombo kwalani, vo J John, like the artist leti nga laha hinkwato, na vo Bloxy, vo Muzi Music kwalani, i kombisa ku i timhaka to Sho Madjozi i lava ku va a pfuka hi tona. Hi yona mhaka leyi. So kona, well, kona point ya ku yi va yi kha yi twala le ka Manyangazi, because loko hi lawula ntiyiso, Madjozi, like in terms of like Xitsonga leyi ya xa electro, because electro liya yena Sho Madjozi ka the previous project leyi a yi endlini a yi vanga na impact la ka Gaza, so swa twala swona. As you can see, then we continue, fa kombisa ku dive xa beef, selling these boys wet dreams for selfish reasons. Eyani. A ni ka wet dream yi lo ri khi heva, mara i kuma ku a wu le ku heveni, of course, in reality. So hi leswi a swi relate swona Manyangatsi sweswo e diman. Se ku hi Manyangatsi leswi swi vona ku va i vu-selfish ku ya hi le ka Sho Madjozi ku va a tina a fika a lava ku ti teka hinkwato artist letiya. Okay. Ha, mara yona ku vula ntiyiso, this point I think ya twala, considering the fact that to mi kuma ku ti vhete ti tekiwa hinkwato leti nga top top eka electro, ku sala mhani la, ku sala makasela, ku I think ku xota Mumba ni ku xota Mumba na oh na Simon Frey na Gonde Boy, a ku xota vo tala ni. Of course, ni ta va ni kha ni fake tihlo, because i ta ku va sengeni vanhu lavaya, i ta ku va sengeni, va senga creativity liya ya vona hinkwayo. Loko va huma laya, va ta va hete tiheti ta 2 years and their creativity to revive her, hoping ku u ta va teka a va yisa eKanana, etikweni ra vulombe, kasi hi ta ya chaya eka ri ya tsotela. La, as you can see, ri ya tsotela manje. Oh, so swi komba ku ri some sort of a show la yi rhangelaka hi makamu, as you can see. So loko ni yi langutisini ku hi swi tlipatlipa sweswi, swi ti komba ku va ku vanhu va yisaka ti-problem ta vona. So swa ku hi ndlela yin'wani yi kombisa ku mhaka leyi nga ku humeleleni for the artists letiwa ti ta end up se ti ve na problem. In other words, va nge yisiwi a Kanana, va ta sala na ti-problem to karhi. Hi kona mhaka leyi yi nge chayi kahle. Okay. So hi yaleyo mhaka va n'wi tlhavini Sho Madjozi. Unfortunately ku na low chance yo ya a hlamula, se a yi ta namba loko a tlhela a hlamula na yena, because ka mhaka yo fana na leyi mina as Master T ni fike ni va ni ri fair, ni tisa mhaka leswi yi nga xiswona, even then lowun'wana a respond. Loko a nga respond, a ni yi ngheni hi leswo.